Hi guys, hingke haino hai tini norok bwskango tei kaisa bubagra lukurokno hamjakmani video chikonsa clip tubui phaikha. Kha khaio norok o video no nugui eba naiwi naithokjaknai hinwi. Hingke amono norok video chengna swkang norok kebo ani channel kwtal tongkhe please dati dati ani channel subscribe khainai tei bell icon no bo click khai, tamni hwnba je bell icon click khaikha hingke jephuru ang video upload khaio norok aphuru loge loge no ani video ni update manwi manai. Hingke bubagra no to chwng bebak no sai mano je bubagra ni bwswk kha kaham tei bo lukurokno bwswk hamjak. Hingke abo bo haino tini kaisa chikonsa clip bo tini nukjak phaikha, bo bubagra lukurokno hamjakmani chikonsa clip nukjak phaikha, hingke chwng phaidi o clip no nailaiya. Hingke video nai tongdi choyasak. Bubagra abo jemon lama kinaro, jemon Assam Agartala road kinaro mwkhwtwng phalnai rok bai borok aro malaikha ta. Oh. Tiprasa ke liye bubagra hai. Bubagra nukha hingke se chini bwkha khakchang phaio hai se, haiya da. Wow. Beautiful clips. हमारा लैपटॉप का बैग ला दो। हम भी बेचेंगे। हम भी बेचेंगे। Bubagra phalo. Interest no bubagra. Bono mo hai khe nukha belai no chini kha kwchango haiya da. Sir Biswaketu Debbarma. Rwchap tongo mogodam, mogodam rw char honang no bubagra no. Thansa, thansa. Guys, norok jotono sai mano eba chwng jotono sai mano bubagra ni bwkha bwswk kaham tei bo chini lukurokno, chini Tripuri bosongni dopharokno bwswk hamjak haiya da. Bo aboni bagwi tini raj singhason yakarwi chini Tiprasa rokno mwthangna bagwi bo tini field o ongkhorjak, hingke chwngbo support khaina nango, chwng buino support khaiwi chwng chini ha bubagrano support khaina nango, haikhe se chwngbo thansa khai chini hano mwthagwi mane phiyogwi manlainai, hingke phaidi chwng jotono thansa khai chwngbo bubagrani logi khorang tisalaiano, hingke joi bubagra, bubagra ayuk loktho, hambai.